Ivbi Ẹdo ne uzọmọ wa hia fẹfẹfẹ, e fans mwẹ hia fẹfẹfẹ, e fans Excellent Osamoyi Ilẹbọ hia fẹfẹfẹ. Kako kako ne uwa rre ya ye, emwi do tama uwa vbe ẹdẹ nẹ, wa hia fẹfẹfẹ. Subscribe to Sandra Love TV. Evba na na ghe efimi ne ọ rhie ẹwaẹn ne ọmwa, efimi ne ọ rẹn egbe, efimi ne u gha ghe, iyo hia ne ọ te rrọọ wẹ khọe, ọ ghi vanish ukpa. Wa mianmian, subscribe to Sandra Love TV. Ma kan. Ileva, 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 mama o, wa bu ọdunmwu, udunmwu vbe odọ, u ma bu ọdunmwu, udunmwu vbe otọ ẹkan, ọ gu wẹ nọ, ihu ọghọ mwẹ khian nẹ. Ọtẹn mwẹ ghe vbe o. Ileva, ọ ke gbe ọghọ mwẹ a. Ileva wẹ irẹn ku emwi ne wan mẹ rhie ukpu ye otọ vbe owa imẹ. Vbe ọ khin vbe ọ sunu na gu mwẹ guan? Ghe mwẹ o. Ọsẹ mwẹ ne ima wẹ gba winna ibidi ọbidi. Ọ tie mwẹ na miẹn. Ọ wẹ irẹn mu eke ne a na ru welder gbọ nẹ. Ẹ na wẹ, ah, wẹ a mu ẹgbọ. Ọ na wẹ, ẹ na wẹ, ah, ivbi mwẹ rhọkpa rhọkpa mwẹ eke ne iran yo. Ẹ na wẹ, ọ na tie mwẹ o. Ọ wẹ ne I wa gualọ ọkpa ivbi mwẹ, especially ne ọ tie ọmwa rrọọ. Ne I rhie rre, ne ọ wa do ru ẹvbo obọ irẹn, wẹ irẹn miẹn mwẹ ikọbọ, irẹn miẹn mwẹ ikọbọ. Ọ wẹ sẹ o. Ọ wẹ sẹ khana. Ọ wẹ sẹ khana. Ileva ne imẹ khama na wẹ ne ọ mu egbe ne ọ khian, Ileva wẹ irẹn ru welder. Ọ wẹ irẹn yo. Ọ wẹ irẹn yo. Ileva wẹ irẹn yo. Ọ sẹ ni na wẹ, owa na gu imẹ vbe Ileva. Ma vbe Ileva owa na, ne ọ rhie ẹbo, ẹ rhie atẹtẹ, ne ọ rhie atẹtẹ, ẹ rhie aghẹn, ẹ khian nọ, vbene Ileva ma na ya ru welder. Ẹ o, wọ sẹ, wọ wẹ khian ru yi. Emwi ne ọ wẹ iran ru. Ẹhẹn. I ghi nọ ẹn, baba, vbene ọ wa ye na nian, irẹn ọ ni eke na tie provision store. Avbe sweet. Ikue emwi avbe sweet, avbe chewing gum. Ọ gha ye unu rrọọ ẹre ne ọ rhie yo vbe agbọn Ileva. Ọ wẹ iran ru. Ẹre na wẹ ne I ka do khama ruẹ nẹ. Vbene Ileva na kha wẹ irẹn ru welder. Wẹ wẹ, ima vbe ke sẹ obọ yọ ọmwa, vbe ọ ka khama wẹ ne I sia, ne I sia. Ovbi nọ ghi Ileva, ya gu ẹre guan, ma. Khama Ileva wẹ, ẹ gu ikpe gu ọkhua ẹre, vbene ọ ma na ya ru welder ni. Wẹ guẹ o, Ileva, ọ gie wẹ, ẹ gu ikpe gu ọkhua ẹre. Ọkpa ni vbene Ileva ma na gba ye do, ne ọ ya ru welder, ọwa na gu ima vbọ re. Ileva! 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 Vbe uwẹ ne uwẹ ghi ru na, uwa vbe baba na gbe ẹdẹdẹgbe, wa gie ọmwa wan mẹ rhie ukpu ye otọ, wa gie egbe ọkhọ ọmwa. Ẹdẹdẹgbe gban, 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 gban. Vbe uwẹ khian ru na ba? Dele, mẹ khian ru na. Mẹ ma ka tama uwẹ ne ima ru a. Mẹ ma tama baba vbe ẹdẹ ne ọ wẹ ghe ne iran ru, ọ na wẹ ne iran rhie do ne iran ru welder. Okay, wẹ tama baba wẹ ghe ne iran, wẹ baba na ye nu wẹ ghe ne iran. Ẹ welder okpia wẹ. De ne welder do gba, I do rhan mwẹ wa, I do rua o, egbe ovbi ọkhan, ghe te I ru welder. De ne uwẹ hin ru na? I ka tama baba vbe ẹdẹ ne provision, ẹ i khian gha khian. Iwinna ikhuo ni hin nian. Ọkhọn nọ iwinna ikhuo. Ọ wa ye gba ma vbe ya khian vbe pampers ya. Agri kpa, ẹ i ye mu 40 years. Provision. Ọ khian khian. Vbene uwẹ wa rrie evbare vbe ya fẹ na, unu wẹ o khian wa rrie nene emwi ya fo. Don't curse me o. Gba ẹre ovbi ẹmwẹ, do tu gua do rhie ovbi ẹmwẹ, don't tell me. Eba, ẹ ta ro. Ẹ ta ro, ọbọ te gu imẹ wẹ, a ta provision. Welder rre evba, Lumaco rre evba ni, vulcanizer rre evba ni, upholsterer rre evba, iyafẹ rre evba ni, u gualọ ọkpa wẹ na. E provision, ẹ ya ke, eke ne a na khian vbe, irẹn ne ọ sẹ ne I na wẹ ya ke, emwi na ne ọ rrọọ mẹ khẹ ne iran ru, ẹ ni khin. After my river, provision we are, ne uwẹ ma buy provision we are you na, eh? Unu igho wẹ yi mwẹ na. Ẹ ọ si ẹre ne imẹ na tama baba. Baba gualọ igho rhie mẹ ne I ya suẹn nene ẹki. Okay, wẹ mẹ wo. Wo mẹ rhọkpa na. Ao. Ovbi mwẹ wo ke imẹ 50, wa rhie 50 ba, or imẹ 50, wa rhie 100. Ya na miẹn iwinna. Ọ na wa ke. Ẹ na wẹ a suẹn iwinna na, wa na tama mwẹ wẹ. Deghẹ ọ na tama capital nọ kan na nọ, ẹnu ẹ fo mu table ye ma, ya vbe. Ẹ mu dun ya, ọ bu a, but ọ ma na, Mẹ ladian. Ọtiọnrẹn. Miẹn ọtuẹn ne ọ diọn. Ẹghẹ vbene a ya yin, a wa rhie ivbi ne ọ diọn, tie ọmwa ne ọ diọn. Vbene uwa rhie ivbi nẹ ka ọna. Vbe ghe ra nẹ, vbe ghe ra vbene ọ rhie yi mẹ, tama ọtiọnrẹn ne ọ diọn. Iran wa gie ne ọtiọnrẹn ne ọ diọn zẹ. Baba, ma vbe gu ẹre guan vbene ma rhirhi miẹn, ma vbe rhirhi nẹ vbene ọ kẹ fo. Ọ rhirhi a die ọdiọn, ọdiọn. Ẹhẹn. Asagbọn rriọ ba. Uwẹ so mwẹ, ni ko ni wẹ. Wẹ, wo khian. Tota, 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 tota. Christine. Oya. Story here na. Oh, yes. Gbemi, gbemi. Gbemi ya. Boss. The bike no drop well na be. Boss. Ma ye bike re, but. Ìyá yìí ọ ma go school. Ìyá go school, papa. O bẹ tẹ na, o bẹ tẹ na ti gu egbe na. Come, come here. Come. Gbe wọ. Oh, come here, come here. Hey, you go to go. Eli, okay, school boy. Come, go. Wa mu ekpo otọ. Amẹ ne ọ rrie oko owa ni, ne u do ya deba mwẹ balọ. Mẹ vbe balọ nẹ, wẹ ya balọ ẹfo. Ya mu ekpo otọ, mu rre gu ẹko ya mu ye ova. Ọ gha wa ke school dọ, mẹ dede rrie vbe ayọ, mẹ dede wan mẹ, uwẹ ya bala mẹ, mẹ ti gberra mwa. Iyore. Wia una yi. Wo kha kiri na, okay, school do wo vẹ na. Ovẹ gbe de. Wo na wẹ ni. Ma tama wẹ, ne ọ ya ke wo, ne ọ ka khuẹ ne ọ rrie evbare, ne ọ ya wẹ kere. Wo ne ya gu ẹre bala. Baba. Tẹ mi nọ balọ. Baba. La ṣe ẹghẹ tẹ emwa na. Mu ya nẹ. Ọ ma gie ẹzẹ. Baba. Kiri iran na sa mẹ emwa na, wo nọ deba iran sa mẹ. Baba, uwẹ mu ọmọ na rria na, ẹrria, uwẹ mu ẹrria na. Vbene ọ kpaegbe nọ lele sita nọ lele ẹse na mẹ. Emwa na ya han ẹse na mẹ. Ija, wẹ i ku nẹ, ne ovbi ọkhan na ku ye school. Wa, wa vure ya rhie emwi ne ma. Baba, baba, ya mu ma shi wẹ. Ọmọ wẹ yẹn ke school, mẹ ma je school. Ẹ ma ma shi ẹ o. Mẹ ma ta mẹ gha je. Ma rre ra ẹ. Ilé otọ. Ọmọ na sa mẹ, mọ tubọ mẹ ya gbe. Ẹ, u vbe rriọ baba, u wẹ sakan, u wẹ sakan mu rria na. Ẹ, ọ da ke school do si ẹ. Ọ da ke school de vbo. Egbe uwu vuọn vbe lare. Uwẹ ghe vbene igbuloku wẹ ye wẹ rriọ ghẹ ye. Ẹ, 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 ma vbe ọkhan nọ. Ẹ, ẹ, ẹ. Ẹ, ọkhan Imọti o. Amen. Ọ ghi lẹvba na, wa khian ghi wẹ. Rhunmwuda, I lẹvba wẹ, ọ wẹ provision ni gha ye khin, chicken vbe sweet, cake, biscuit. Ọ wẹ yẹn khin. Egue guan nẹ. Ọ ma na rẹ, vbene ọ si mẹ vbe khọe o. Ah, ọ ye obọ nẹ. Ọ ima nọ, ima nọ. A khian khẹ ra. Erha mwẹ vbe obọ, wa vbe obọ. A khẹ ra, ẹvbo eso. Ọ mwẹ vbe obọ. Ẹ kí ni owó náà dùn, ọ̀tá ni. Di iwinna wa yo nọ wẹ, bọ iwinna hia wẹ. Ẹ, ẹ, ta. Gba mi wẹ, ewinna, kí, Biscuit, biscuit, biscuit. Ọ wo ni, ẹ ń bá. Ọma, ọ ye do ya dẹ rre, ọ do a khian. Ai, ìgbà mi wo mi, ó yi wo mi, mi gbọ́ kan. Lẹ́yìn. Uwẹ osusu yo sa zẹ ma zẹ ni. Ni ma zẹ ni. Ọ rre sọrọ egbe. Ẹhẹn. Ọ sọrọ egbe. Wẹ i gualọ ba ẹre. Amẹ. Oh, wẹ so, mẹ. Ọ na ya tell me wẹ. Wẹ ghe. Ẹ. Wẹ, arọ ni. Ọmọ ni ọ ghi ma vbe nọ. Ima wẹ ima ti ma, ima wẹ. Ẹ wẹ, sisi ayo. Sisi ayo. A wa mu nọ mi. Ọ ya to ki bọ nọ ya mi go ba ni, ọ ya uyo bọ nẹ. A vbe tie na ne kpo na. Ẹ, ne wẹ nọ. Ọ gbọ na kpobọ na, na kpobọ na, na wọn. Sisi ayo. Mẹ ma kha wẹ gba wẹ. Erha ẹ ma mu gbenu ya uyo bọ nẹ. Mẹ uyo bọ nẹ. Ovbi ma nọ. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Ẹ dede gbe ma utana. Utana. Ya wa ma mẹ nọ ke do do ni. Wẹ ni ye re. Wẹ ghe wẹ yi yo ni ku. Ado. Dọmọ na. Mẹ ọ tie uwa. Ọmọ ni oso ni ma khian gba zẹ. Ovbi ọtẹn mwẹ ghi lẹ evba. Ma vbe iye uwa, ma zọ nẹ emwi ọvbehe, ma khian mu igho nẹ, ọ ya suẹn eki. Ẹdẹ wẹ ne I tama uwa, wa họn. Bọbọ wa ma. Iyo ne ọ ma wa, wa zẹ. Iyo, ma vberriọ. Tọghe. Baba. Mẹ kue yọ. Wa ma, wẹ si. Iyore. Baba. Iran ya wẹ iran kue yọ, mẹ ma kue yọ o. Wẹ si, ọ tuẹn nọ. I ma wẹ ọtẹn mwẹ baba, I lẹ evba ne ọ ru vbene ọmwa ne ọ mu ẹrerhe gbe otọ. Ẹrerhe bọ ni wa ma check ẹre te ọ nọ nọkhua, wa wu wa ya mu igho nẹ. Ọ gbe uwa ye ẹse vbe akhuẹ, ọmọ rhọkpa ghẹ tuẹ tie mwẹ. Ne uwa na mu igho ni lẹ evba. Ẹli ne ọ je school, wa e zẹ igho school ọghẹe fa, wa na kọ igho, wa mu ni lẹ evba. Ọmọ ne ọ gbe uwa ye ẹse vbe akhuẹ. Di ima ọ e shaka wa nọ bana. Osisi mwẹ, udu vbe ekhue mwẹ, rhunmwuda irẹn wẹ ẹrerhe gba nẹ ni. Ma mi lẹ evba nọ, baba wẹ ma kakabọ eghẹ, ọ mu ẹrerhe gbe otọ a. Yo, yo, ye vberriọ. Ẹ o, agbọn na ye vberriọ. Wẹ ni lẹ evba, de lẹ evba ni, ọ ka do rhie obọ ne uwa khuẹ a. Wẹ a. Ọmọ okpia nọ. Osanobua tie, Osanobua ni ye obọ akhuẹ nian. Emwi ya do a ma nẹ. Ọ do rhie obọ ne uwa. Baba. No, no, it's cool, no, no, no. Ọ do zighe nẹ. Iyọn. I lẹ evba vbe ẹghẹ ne ọ ya ru iyobọ ne uwa, wa ma kẹre. Jore. I wẹ nẹ, ẹmwẹ, wẹ, mẹ ne ọ ta ẹmwata na ọmwa. Jore. Ẹse mwẹ. Iyọn o. Wẹ rre ho yẹn. Ah. Irọ. Ọni ma vbe kan mwẹ. Ẹ wa yan igho wa mu nẹ. Ma mu. Ọmọ rhọkpa tuẹ tie mwẹ. Ma mu, ma mu, ma mu nẹ. Baba ni je wa wẹ nọ wa. Wa je vbe rre. Ilé ìbá ni o mẹ́rin lọ. Mẹ́rin ya fi baba, ẹ ti ta lọ. Itọ rẹ nẹ o. Tọ ma wi ma ta se ọmọ iṣẹ́, but itọ rẹ nẹ. Bẹ́ẹ̀ na mi na kiri. Àti ẹ. Ibu na wa rhie na wa alọ je na. Wẹ na mi ẹrọ nẹ kuẹ. Baba, ẹ ma na to sa. Ma kọ mu ni bie, mu ni bie. Mẹ kpa. Itagun mwẹ na wọ mwẹ na. Ọdọ mwẹ. Je. Je. Demi nọ wa sunu da ẹvbo nọ wa ru pot na. Awa, dọmọ nọ wa wọ nọ na. I ma lẹ nọ gangan. Je gu mwẹ guan, egbe mwẹ, ẹ nọ wẹ pot na vbo. Iyore, mo pot otọ. Mo pot otọ, Iyore. Etuẹn, evba nọ etuẹn rriọ. Ma do nọ, yọ wẹ na. Gunu ẹ. Mẹ kene pot. Oh, je, okay, wẹ ghi ghe, iran khian rhie evba na, vbọzẹ ma na tama iran wẹ, wa ghẹ rriọ, ọ gbele iran khin na. Ọ do rhia, ọ do rhia, mama wẹ khian rre. Iyore, wẹ te la ko ni evba. Yọ wa wọ. Aha. Etuẹn ni evba ughọghọ, etuẹn guẹ ni evba ughọghọ. Je, ivbo rre egbe mẹ na iran rriọ ẹ, la, la. Ẹghẹ ne uwẹ ya tọlọ na, wa lọ vbe. Okay, Sajore, Sajore, wẹ ya ẹvbo ima. Wẹ ya ẹvbo. A lẹ ye evba, uwa mwẹ nene uwa wẹ na do ẹre dian. Awo. Uwa lẹ nene uwa, uwa na do rriọ rriọ nọ na. A sẹ ne ma na do rriọ rriọ yi ma. Ne mama na lẹ vbe odọ nọ nian. Osanobua. Iyore. Hai. Uwẹ ya tọlọ si iran na, wa ma ghe ba ye rẹ na ọga nẹ. Etuẹn ni evba ẹ ma wa rriọ ẹ. Mama ko ere. Ọ gbegbe mẹ nẹ rriọ. La ko le evba ẹ. La ko le. Wa wa le jọ ma talọ na. Nuan lẹ na u gẹ yẹn mu ẹ. Ó sì gbọ̀n vbe arọ. Ni mi a lẹ na. Mẹ na, I na lẹ. U na danmwẹ dandandan. Ẹvẹn, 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 ẹrriọ ọta. Wo na tobọ wẹ ti mi, ọ vbe ti ma fọn. Ye, vbene u ya le, ọ ya le. Mẹ, uwọ vbe mẹ winna. Ah, a mistake Osanobua ru na, I wa fi etẹn mwẹ. See, I, ọ na egbe mwẹ. Yeah, yeah, mistake. Na wa wa ọgọ. Bọ. Imọ wẹ kpọ. Ye, uwẹ ya nọ wẹ wa, ọ wa rhie nọ wa lele. Vbene u ya lọ na, mi ma jọ la. Iwẹ ni lọ na gbe. Baba. Na tete emwi 11 ma. Ma wẹ guan ẹn, ye vbe emwi ne ọ miẹn khian ru. And ọ tama mwẹ wẹẹ, imẹ gele vbe irẹn khẹ nọ, vbene I gba ni gele ru. La wo, ya wo te gu vbe agbọn. Emwi ne ọ ru mwẹ gha khian ye biscuit. Ẹ miẹn wẹ. Ọmọ mi igho vbọ nian? Igho rrọọ. Ọ ni igho vbọ ni? Ẹ ma ta nẹ. Igho rrọọ. Vbene ọ ya ta baba, vbe sista vbe gbe. Sista kakabọ wa nọ ta wẹ ẹki ne ọ wa rre mu, ẹki ne ọ wa rre mu, sẹ ba wẹ ne na wẹ ne ọkpa. Sokpan ọ vbe ta, ọ vbe igho rrọọ o. Vbe igho rrọọ. Eni mẹ ghi do miẹn vbọ, vbene ọ ya ta baba, wẹ ẹki ni wa ma. U ma nu werriẹ agbọn, sokpan ọkpa nọ baba. Wa vbe ra, wa na ghi do koko igho kugbe, wa na ghi mu nẹ ilẹvba. Uyinmwẹ ilẹvba ni, ọnii khọ ọmwa ne ọ sẹtin gele ru ẹki. A gele mu ukpọn agbọn rrie la owa vbọ. Ilẹvba ne uwa yin vbe ọmọ ne ọ rre ubi. Baba, wa ma rẹn ghẹ, ẹdẹ ne iran biẹ ọmọ rere gbe otua. Ẹghẹ vberriọ mwẹ, ẹghẹ vberriọ. Iyore. Shade no Iyore vbọ re. Ọmọ ne ọ wẹ hia wẹ emwi, ọ rẹn ghe ekhọe gele rrọọ, ekhọe rhie mu ẹre ya ẹtin. Baba, ilẹvba ni, ifuan wẹ ma bi mẹ. Ghẹ, aro na nọ ke dian. Aro ọgbọmwa ye ẹse na khin. Ẹ wo ye. Baba, Iyore isa na, ẹ. Wẹ na gọ yẹn na, ẹ. Ọma. Ọtun ọgba kan na, ọtun ẹ lọ. Ọma, baba, ọmọ tẹ ma ta ọmọ dan. Ẹ wo. Iye mi ni bẹghe baba. Vbe egbe ilẹvba. Iye mi ni bẹghe. Ma ka bu ka, ya ka ni wo. Ana tota ni, ana zio nẹ. Ya gbẹdẹ guan. Ana ya gba zio nẹ. A ghi na ka ya kubọ. Ya mu wo nẹ. O, ilẹvba na ma ba nẹ. Ọ vbe ru ye vbe owa na. Ọ ghi sẹ ma bọ. Ilẹvba. Ya. Ọkpọ ma ya khin. Te mu wa ta ma ye, ọkpọ ma ya khin. Emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma ya, ọ vbe na ya. Emwi ne ọ ma ya, ọ vbe ma ya. Odumare, ọ ghe na tie o. Mẹ wa ghẹ uwa wu nẹrẹ nẹ. Mẹ te wẹ a sọghọ John wẹ, John wẹ na wẹ ne I do gu irẹn ya khama okpia na ni a gu si mi otọ, ẹ nọ di ni Korea khuẹ. Ẹ mẹ te Otọ ni ọyan ya. Ọni ọyan ni yo. Eni che wẹ ba. Baba, ọ ma zẹ nẹ ye wẹ. Owẹ ma rrie obọ nẹ ya sọ. Ilẹvba. Ilẹvba. Ya de, ya họn na. Wa wẹ si u. Ese nọ wa. A wẹ vbe nọ. Wa wẹ si. Ẹ wẹ ma nọ nia. I, ọna sẹ na wa, a dọ, ya diguẹ. Ẹ o, gbagbe, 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 gbagbe. Gu mwẹ diguẹ. Ẹ wẹ, ẹ wẹ. Ye, vbene u ya mu la na. Imẹ te khama wẹ, vbene ọ ma na ya ru ewu ẹda ni. Ọ gha mọ ikẹkẹ ye odukhunmwu ba. Erha mẹ wa tae. Hey! Ọsẹ na ma na rrie uwesi. Bẹghe ọkhan ne ọ ta kẹrẹ na. Igho ne ọ wa mu ne osusu. Ọ wa mu ya gun. Ekene mẹ rhie ba ẹre. Igho ne ọ zẹ osusu. Iya. Ẹmwẹ na kpọnmwẹ uwẹ. Mẹ na kpọnmwẹ uwẹ. Ọgọ wẹ sẹ o. Ni mẹ kpọnmwẹ uwẹ, I ma ghi kpọnmwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ye gbe uwa vbene I ta vbe ovbi ẹre, ọ je vbe avan. Ilẹvba, evba ọre wa ye, ọ ghi zẹ gbe lele vbe ẹvbo na. Ẹhẹn, ọ do eke ne ọ gua. Iye wo dia, Ẹ o, ọ ladian sin. Ọ ladian. Ọ ma, eke ne ọ ya rre, ọ wẹ ba dee. Eke na, igho ne uwa ya suẹn giẹgiẹ. Lahọ, ọ wẹ a rhie umọsọn, tẹmwẹ sọn. Sẹ hia. Ẹghẹ ne iyan ke suẹn a biẹlẹ ukhunmwu, ọ khẹke na ye o. Wa rhie igho na jọ obọ, wa gie uri lele. A i gbu nene nene irẹn ojobọ jilọ fọ yọ na nian. Ọ lọghọ, ọ ke sikan tua. Ẹ o. Ne ọ miẹn danmwehọ ni, ọ gbe igho na ma le bọ yi, wẹ a mwẹ ẹmwẹ na lu ẹre. Wẹ gha i bu ude agbọn nẹ, wẹ i mu ohan yọ. Ne ọ miẹn kere igho ni hẹn gie lu ẹre ni ha. Ẹ yo ni ta. Ẹ, ọ ni, wẹ ghẹ ekhọe iwinna na kere. Vbe I ka tama ọdẹ nẹ wẹ, ọ vbe nọ ke ekhọe na, ọ wa wẹ ta yọ. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ ma na, ẹmwẹ igho na mẹ guan kẹ na. Ẹ mwẹ ekhọe. Wẹ emwi ne a ma le bọ yi vbene ọ ma nọ ẹre. Wa mu, wa gualọ ohan mu yọ ẹre. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Sister, Bado, mẹ ọ tie meeting na, zẹvbe ọkaegbe, yes. Rhunmwuda okhuo ediọn ọkpa, okpia. Ọ wẹ ọtẹn mwẹ ọdiọn vbene ima rre emwa na na. Ogie ta. Ogie. Ẹ na wẹ, ọghe birthday ọ ye na ha. Vbene birthday ye wa te ye na. Na wẹ na wa bẹlẹ, deghẹ na wa do ọkhọ na wa surprise ẹre. Na wa ya lizẹ. Ekọrri wa mu ẹvbo ya fẹ, a wa ya surprise. Ee, ọ wẹ ne I vbe ma, ọ wẹ ne I vbe ma. Vbene ọ te ya rhie mẹ ehọe, mẹ wẹ na wa te wa de mẹ lu, a wa ya surprise ẹre. Wẹ mẹ wan naira. Egbe wa wọ mẹ lu fẹ. A ya surprise. Wa de mẹ lu vbe birthday. Ẹ o. Ọga ibu na wa na de, wa na de mẹ lu. Ẹ ni vbe se vbe. Hẹ. Mudia nẹ o, na na dọ họhọ, na na de mẹ lu. Any need na a ya do a lizẹ. Hẹn. Wa gia wẹ mi ọvbe. Ẹ, uwa wẹ ne iran mu biscuit. Ẹ o, emwi a ta vbe uwẹ, iran wa prefer ne ima ya ni igho, ma ni igho ne ima ya de ọkpa ya surprise. Ta, a wa dọla di. Ma wọ ni, ebo wọ ni. Avbe ebo, wa yi gbu wa ta ebo gbe. Ebo wẹ surprise. A must to lose. Ebe ni wa ko ekide ma wa ka, wẹ ọkpa rrie ẹki na. Ọ wa ya wa gbọ ọkhọ, a wa gbe. A wa muẹn. A wa rrie, agbọn ya wa rrie evbare, mi ya wa gbọ, a wa rrie mi, a wa rrie mi. Rẹn wa de, ọ wa bẹ agbọn ya, ọ rrie vbe sunu, wa wẹ. Happy birthday to you, happy birthday to you. E ya wa win. Yes. Uwẹ. De nua ile na. De nua ile. Ya tẹnbẹ. Ọni ọ ya zere. Okay, ọni mi na le la. Awa, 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 birthday na. A ma le ba birthday na. Ẹ, birthday ya mọ. Awa, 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 birthday, awa, wa gbe, sister. Wẹ wa ru vbe na miẹn ẹghẹ ma yan. Evbare ni very important. Iye, ẹ ma rhie ma wẹ mi. Ẹ bọ wẹ guan. Ọkhọ da na dobọ wa miẹn wẹ sa khian wa die emwi, a do wa mu ya ni ye. Evbare ni. Ẹhẹn, ọmọ to aro. Ya wa lẹ. A wa tie ma, ya wa gba wa. Yes, a wa ye, a wa wan yọn. Ọ vbe uwẹ a ye ku wẹ ha na o. Ẹ ni wẹ ye ku, ẹ surprise. Ẹ surprise nọ. Ẹ nọ ma, ẹ surprise nọ. Iye ovbi ẹre, ẹ je vbe agbọn wan kan. Ẹ surprise nọ. Ọga ma ga sọfa nọ gu ẹ. Yes o. Sọfa ni zẹ wa aro. Ẹ surprise ni ya wa, ẹ ya wa. Surprise mi ya hin. Sọfa ni lẹ a ru wẹ. Ọma, ọma, ọma. Iye nu wa ta, ọma, wa mudia. Okay. A le ra e. Ẹ ma wẹ ta. Ebo present ni a le mu ni ye o. Ẹ wẹ ti mu present. Wa na mẹ ti ya zi o. E surprise mọ wa sẹra, de we sẹra, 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 sẹra bọtọ. A gba le ra e. A gba le ra, a gba le ra e. A gba le ra e. Ẹni, wẹ, wẹ, wẹ. Ena ghi ta, wẹ a ta. Ọ ghi to ghi. Ẹ ghi a vbe, ẹ ghi a ta mi ye o. Surprise. Tomorrow, you know. Dana na miẹn wẹ iye tobọ khian wẹ birthday. Ma yẹn ma wẹ ne ọ wa le evbare na. Yes o. A wẹ ne ọ wa lẹ. Yeah. A wẹ ne ọ wa lẹ. Yọ wẹ, a manage ẹre na miẹn a. A wẹ ne ọ te wa lẹ. Wẹ wa sẹ gbe vbe ne wa wẹ wa. U wa rran. Late la e. U rhie la e. Wẹ na te surprise me. Ẹ nẹ kherhe o. Ina wa, ina wa, ina wẹ, gbẹn wa, wa vbe lele mwẹ ye ugbo. Ọ ya hia mọ. Ye open na rre. Ọ ghi rhie ime nọ, ọ ghi open na nọ. Wẹ wa su erha gbe wa. Ko ya kpakọn. Osanobua rhie open na ni ke ini ame. Gbọdọ na ya, gbọdọ na. Ẹ wa tama mwẹ. Mẹ a mẹ ti ya kọn kie biẹ, ẹkpẹti ẹre ne ọ rhie ẹmwẹ yi. Imẹ ke ọna bọ ma bẹ ọmọ ege wẹ, ọ na wẹ chief. Esu kua nọ rọ nọ, yọ ni nọ. Aye ni. Eni na, eni na na yan na Williams, a tie. Iwẹ ya dẹ vbe ikẹvbo, ọvbokhan na na tie Williams ne ọ rre uwu ẹre. I na wẹ I fi Williams fua, ọ na wẹ mẹ fi irẹn fua. Ẹo, ọdọ mwẹ. Ọdodo. Ọdọ. Yo. I ma rre do ta, iwe do tama ọghẹ, ọkẹkẹrẹ. Ọni vbe nọ rọ. Ọba, gebo kẹ o. Ọkẹ ọ ma kẹ. Ne gbọgọ na ne ba na, I hẹ wẹ yẹn. Ọ ghi ogie asọn ya ga o. Owa wọ ye. Owa ye. Owa wọ ye. Ọ wẹ, I la moto a. Ẹ o. Ọ i vbe kẹkẹ yan. Ẹ o. I ghi ekpa gbe ma, I ke zo wẹ ba I la owa. Ẹ vbe rhulẹ gbe. Iran tama. Wẹ, ore na nọ rhulẹ na nian, ẹ a le rae. Gbosa do miẹn ikpudu Maggi. Ne mwẹ ma gbe. Wa to da da. Uwe so. Ọba, ọdọ ma, wetin be ye ma? A rhe te na ta. Ẹ wo nya wa. Okhuo rrie. Wa wa wu ọmọ ẹ ne ọ le ne dia. Wo da wọn, wo da wọn ni. Baba. Hey! Ẹ yẹ sẹ nya mwẹ gbe nia. Ọ wa lu wọn vbe ogi. Wa wa ye mi kpẹn muẹn. Wa wa ghe baba sa. Nuwẹ ne dia, nuwẹ ghe. Ẹ vbe ke na sumọ ni. Ghe, enu wu gba ya. E baba sa. Eri wẹ. Mẹ i wa fian passport kherhe, I wa lu unu mwẹ na wa. Ọwọ, erriọ nọ. Wa wẹ. Erriọ nọ. Igho mwẹ nọ, igho mwẹ nọ o. Igho mwẹ nọ. Iya, wọ yan ko ni wọ lẹ a. Ẹ o, mọ zigho yọ. Du na iri igho nọ okhuo nọ mẹ ne egbe, ọ leghe mu van vbe uwa nuẹn, ko giagia wẹ, ke ma fi owiẹ vbe akhuẹ. Ẹ, wẹ tẹle. Wa gha ru zigho yọ. Ẹ, wẹ tẹle, ni tẹle. Ọ na legbe. Arria vbe wa, vbe egbe vbe rrie agbọn. Ogbọn okhuo nọ a ye vbe rrie. Ọ wi sẹ. Isẹ, eri wọ hẹn ọtẹn mwẹ ni kere. Ẹ o, mẹ sẹ ti diọn wẹ ghẹ ni o. Ẹ o. Wẹ vbe gua vbe park. Ẹ defend mẹ gbe. Wa ma nọ gbe defend na, okay, wẹ bẹ players de, all those score. Wa mu, wa lele. Ẹ mọ ka gbe defend ni yan, ni ma na ka win kẹdẹ ra. Du ba ka yan win ni ma na. Wa vbe ya do bọ win. Wa le ma. Ẹhẹn. Afa na. Ẹ jẹ wẹ ru, wẹ ru wa sẹ. Ire, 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 ugie khian khuakhua, igho do rrie na. Iya, ebe de ọ ghi ye na. Igho na wa ya levba ẹre vbe ye. Oh, oh. Asọtọ nẹ. Oko mwẹ, wẹ dọta nu wẹ nọ na yi. Wa rhie igho mẹ. Ẹ i rrọọ, iya. Ẹ i rrọọ. Ima. Shaka. Igho i rrọọ. Ma, ẹ ti ma khian rhie na, ẹ ma mu e di solution. Just wẹ, I ma expect na ẹ wa labọ. Ọ labọ nẹ, a ma. Do wa mẹ, do wa mẹ, go wa. Wa kari lọ mẹ de lọ. Ma do wa sa. I tama sister vbe ẹdẹrọ. I tama ẹre na wẹ, ebe de na, wa dia wa de emwi na mu nẹ. Wa na vbe agbọn yọ, wẹ ta khian wa levba ẹre. Wa, abi na wa ẹwẹ. Ẹ, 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 a levba, a levba. Ọ ghe vbe a nọ rrọọ, ẹ, a mẹ ti ẹgbẹ vbọ. Avbe wẹ bẹdẹ a ma levba ya. Okay, wa rhie nene igho rre ni. Wa du wa mẹ, wa rhie. Ẹ, da vbe bẹdẹ ọkpa na, u na rhie evba re. E bẹdẹ ọ ye na isa, a levba re. A gha nẹ. A gha nẹ mwa. Yes, Osanobua wa sẹn nẹ. Yes. Osanobua sẹn nẹ. Hai, I levba vbo? Ẹ, ro wa rhie mu. A rẹn gha kamiọ ni vbe owa. But ọ ghi levba ni, ọni e wa e problem na wa mwẹ na. Wa eva, wa rhie igho uwa rre. Ota nẹ nian do gha levba vbe owa. Ẹ, ma ta na, mama. Ni ma, egbe wa wọ. Mama wẹ, ya. Ni mama ya ra. A Elizẹ o. Wa Elizẹ yi, de nọ Elizẹ yi. Hey, de nọ, de nọ, hey, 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 ọga Elizẹ ne. Ah, wa Elizẹ. Ah, wẹ irọ yi. Wẹ ye gbọ ni dia, wa Elizẹ, a wẹ bẹdẹ Elizẹ, bẹdẹ ni, a wa ẹgbẹ ni. Evba ẹ na wa sọ uwa. Nene evba vbe nọ ye vbe sọ uwa sẹ nian. A ma miẹn igho rrie ladian. Ẹ ta wa khian miẹn igho rrie ladian, wẹ Elizẹ. Mama, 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 mama. Igho rrọọ. Igho rrọọ wẹ na, gẹ, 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 gẹ. Ah. Iji. Alizẹ o, Alizẹ o. Igho rrọọ. Izọ sẹ na je na, emwi kherhe Alizẹ o. Emwi kherhe Alizẹ o. Ama Alizẹ de na ile. Deghẹ wẹ gbe izẹ gbe iba. Mẹlu ni ma, ma dẹ, ma ye dẹ. Ọ ma, dẹdẹ wa hẹn rhie nene igho rre na ni. Ma hẹn. Ọrọ ma, iwẹ. Gẹ, ọnọna ne uwa do na nia, I go pay no dey go jail, ọ wa ru na. Ọ ya jo. Ọrọ ma tie wẹ. Then a ke wa guan kherhe. Ẹ ya, ẹ ya, nene, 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 wẹ evọ, wẹ evọ. Ọ Alizẹ wọ wu wẹ. Wẹ evọ. Iye ne ọ ma wa gbọn ọka, ovbi ẹre ka le nọ sọ ni. Ẹ, a ma wẹ kherhe, rọbe va kan nu wa mu yere. Special day, no, a mu. Vbene I tẹ, vbene I tẹ, u yẹn Alizẹ. Nẹrọ na ti ma bọ ne ọ si ọbe. Ẹ, u ma tata ma mu kechari, kechari ye la. Lare ọkpẹn ya dọlọ nukpẹ. Rhunmwuda mẹ khian a lele ivbi a fo nuẹn. Ivbi ya kpọkpọ nu uwa gbasẹ, ya kpọkpọ nu uwa gbasẹ na. Ẹ, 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 mu ẹre. Usua. Nta ya mẹ, ya mẹ, ya mẹ. Ẹ, ẹ, gbọnọ wọn na mẹ lu mẹ. Wẹ ghe be wa, ẹ, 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 wẹ nọ ma ya kpọkpọ nu. Baba, ẹ, bọsẹ nu, bọsẹ nu. Ọkpa, ilẹ ne uwẹ, ota na, ẹ ba lele na. Ọkpa ma kpe, ẹ kpọkpa. Ẹkpe, ẹkpe, ọ yọ wa ku khian na gbasa. Let's go. Quiet. That's it, quiet. Igwe mu. Ọdún ọdún wa fọ, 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 wa fi, wa fi, wa fi, wa fi. Mama kpakpa, ẹ wẹ gbẹta. Wẹ bu amẹ ọma kpakpa, wẹ du wẹ kpakpa ni. Iye mama ni, ibe nene ibe tọn ne mama nẹ. Mi ya ire, wa baba, baba, wẹ bi kpakpa, mo kpakpa, wẹ ke ọma, wẹ do, me ke agun, me ke. Wẹ a ya sẹ wa mọ ẹ. Imẹ ka tama ma ba wẹ de ọma kpakpa. Do ta ugbẹ tie ovbi ọkhan na, ọ ru tama mẹ. Ẹjọ vbe wa, ẹjọ kpakpa ma kpe, a ru kama, ẹ ya sẹ wa mọ ẹ. Ọsẹ. Ọna mu ara yi. Why? Ọsẹ, ọsẹ. Ẹjọ vbe ya, ọsẹ vbe ya ti wọ. Ọkpa ni, ọkpa ni. Ọkpa ni wọ do wẹ ya kpe, wọ kpa ya yi ba. Ẹjọ mẹ ẹjọ yọ ya yi ba. Ẹ ghi rẹrẹ, ọ wa dia na. Ọ gu ye egbe khian na. Mẹ wuna, mama sẹ vbe, wuna rẹrẹ. Baba, egbe na egbe, ẹ jẹ mẹ, ọ pẹ wuna rẹrẹ na. Ẹ a gu ẹ, ẹ lẹ vbe, ẹ yọ khian lẹ vbe kpakpa. Ẹjọ vbe ọ wa yoma, wẹ vbe nọ ye, gba guan nẹ.